ndasubiye kubaramutsa ndamutsa cane cane na bose bariko baratwumviriza nkaba nishimiye gusubira guhura namwe kuri uno munsi w'Imana mu kiganiro Bikira Mariya mu buzima bw'abemera. Uyu munsi ico tuganirako ni inyigisho dukura mu gisabisho c'irozari canke ishapule kuri bamwe. No kuvuga yuko dushaka gushishikara kuzirikana muri kuno kwezi kw'irozari ibijanye n'ico gisabisho dusanzwe tugira atari mu kwezi kw'irozari gusa ariko kandi no mu yindi minsi y'ubuzima bwacu. None rero bakunzi b'ikiganiro Bikira Mariya mu buzima bw'abemera muri kuno kwezi kwari irozari birabere ko dushishikara kuyaga ivyerekeye ico gisabisho. Kubo bishobokera birahimbaye gose kubona iyo umuntu afashe ishapule yiwe ariko arasenga mu kuvuga irozari canke reka aravuga ishapule. Ku munsi w'Imana uheze twaravuze ingene muri ekleziya ico gisabisho camye ari ngirakamaro ku buryo n'abungere b'ekleziya bagiye basaba abakristu ko bo kwitwararika kuvuga ico gisabisho, na cane cane barabivuga nko mu gihe nyene turi nko mu kwezi kwa gatanu canke mu kwezi kw'icumi, bakayivuga cane cane mu bihe bidasanzwe ko abakristu baheza bakakivuga ngo bambaze Imana baciye kuri Bikira Mariya bashobore rero gutabaruka mu bihe bigoye baba barimwo. Ariko rero nishimikije amajambo y'umusaseredoti Padiri Joseph Kentenich numva nogira nti mbega aba n'abandi biyumvira iki kubijanye n'ico gisabisho gisanzwe gifise ikibanza kidasanzwe mu buzima bwa misi yose bw'abemera. Kumbure aha nashaka ko tuza kwaganirako abamaze kugura amaradiyo yabo bariko barakurikirana kino kiganiro nabo nyene bitegure kugira ngo bazi gutanga intererano yabo. Ndahaboneka ako kanya kuguhanahana ivyumviro no kuvuga iki ico aba n'abandi biyumvira ku gisabisho c'ishapule canke c'irozari. Mbega uwo mwanya wo gukurikiranya za mwaramutse Mariya zisiga iki mu buzima bw'uriko aravuga ico gisabisho? Hariho rero ivyo nanipfuza kubashikiriza nogira nti nk'inyigisho dukura mu gisabisho c'irozari canke c'ishapule nitwatuzi neza agaciro ico gisabisho gifise mu mpande zitandukanye z'ubuzima bw'abemera. Mu yandi majambo cane cane mu vyo nashaka gusaba abariko baratwumviriza, mbega wewe iyo uriko uravuga ishapule ubu bitumwe n'iki? Ni igiki kikubakura kugira ngo uhereze ishapule uvuga ishapule canke uvuga irozari? Rero intangamara ndayishikiriza mu bice bibiri. Mu gice ca mbere shaka kuvuga ibiciriye hagufi dukunze kubona mu buzima bw'abantu ingene aba n'abandi bitwararika kuvuga ico gisabisho c'ishapule canke c'irozari. Mu bihe vya none turabona abantu batari bake bijukiye kwambara ishapule kuko hariho n'udushapule duto duto twambagwa ku maboko canke ku rutoke. Ndashobora kuvuga ntakekeranya ko hariho abatwambara nk'udusharizo. Ubona ko abahinga bateye imbere ku buryo badukora neza. Izo bakora zo ku ntoke nk'akarorero zimeze nk'impeta canke n'izindi cane cane muri no misi nyene ziboneka kugwishi bambara ku maboko zimeze nk'umuringa canke nk'umugufi, sinzi ko no bivuga. Muri iyo migwi yose hariho bamwe bayambara bakanezerwa nuko bambaye ishapule, n'abandi biyumvamwo ko bakingiwe kubera bambaye kandi bambaye iyo shapule kandi batigira bayivuga. Hakaba n'abandi rero bayambara kugira ngo bibibutse ko baza barayivuga kuko bibwira bati ninaba ndayambaye ku rutoke canke ku kuboko sinzokwibagira kuvuga ishapule kandi birambangukira mu gihe rero mba nambaye iyo shapule ku kuboko. Hariho n'abandi bayambara ko biyumvira nk'abana umuvyeyi Bikira Mariya bagira bati reka ndamunezereze, bakanezwa nuko aba babonye babamenya ko ari abakristu canke ko ego ari abakunzi mu vyo wacu Bikira Mariya. Nshatse kuvuga yabo yambaye mu izosi canke ku kuboko canke ku rutoke, ariko nabo nyene haraho bishugasanga ntibaronka akanya ko kuyivuga. Hariho rero n'abandi biyumvira bati jewe ishapule yanje ndayishira mu mupfuko bimenywe na jewe gusa, ko ndayifise hageze ko ndayikoresha ndaheza ndayikoreshe. Aho rero ivyo nivyo umuntu ashobora kwiyumvira mu migwi itandukanye y'abantu uko nagerageje kubizirikana.
ubu rero tuve mu byo kuyambara canke kuyitwaza, turabe ku bafise akamenyero ko kuyivuga. Akamenyero bagahawe n'iki? Ni kuri ca kibazo nyene nabaza, mbega we uriko uravuga ishapure ni igiki kikubakuye, ni yigitumye iyo rozari yivuga, mbega ubitumwe n'iki? Mu yandi majambo, naho muri kano kanya ntari kumwe na mwebwe umwe wese ngo yivugire uko abibayemwo. Kumburiye twakwa dufise nk'abantu bashinga inabagira bati jewe ishapure ndayivuga kubera iki n'iki n'iki, mugabo ndashobora kuvuga bimwe bimwe mu byo niyumvira. Hari abavuga ishapure nk'igisabisho bategereza kuvuga kuko nyene bumva babwirizwa kukivuga. Akenshi rero usanga bariko barakivuga birukanga atakanya ko kuzirikana gahari. Abandi barayivuga kuko babonye abavyeyi babo bayivuga bagakura bayivuga, nabo nyene hari usanga kumbure mu kuyivuga bagira ati okay reka ndayivuge, nuko biri muri ka kamenyero ka misi yose. Hari abavuga ishapure ko batekewe n'ubwoba bw'amashetani, nabo nyene mu kuyivuga kenshi usanga baharura kuraba ko baba bayivuze, hanyuma rero ngo ayo mashetani yiruke, ariko batabishizemwo umutima wabo wose, bumva yuko bariko barambaza Imana, bariko barasenga Imana kumwe n'uvyo wacu Bikira Mariya. Hari abandi bavuga ishapure umengo bayibahaye kumuti, nkuko babwira ngo uragenda uvuge irozari zingahe, hanyuma rero ingorane zawe zizoca zihera. Ivyo rero ndabivuga nk'uwabibonye kuko mu mwaka imbere y'umwaka 2000, no kuvuga cane ndavyibuka kuva mu 97 gushika mu mwaka 2000, nari niga mu ishure ryisumbuye ndi muri internat kumwe mu ndaro. Ndibuka yuko mu mugo wacu wo gusenga hariho ibintu vyaza biravugwa, nuko abantu bakaza bazanye udutabo twinshi tw'amabonekerwa ya Bikira Mariya, bagaca bavuga bati bimva Bikira Mariya yavuze ati urumva neza neza no kuvuga irozari 3 ku munsi, utavuze irozari 3 ku munsi uzobugowe. Urabona rero yuko no muhero mbere wisi wegereje ko ico gihe bagira bati mwaka wa 2000 hazoca haza umuhero. Hama rero ego abana batari bake ivyo bisabisho turabijako turabivuga, izo rozari 3 ku munsi ku mwana w'umunyeshure, ugasanga rero biragoye n'ingene ashobora kwiga neza. Kiretse ko nagize amahirwe sinayobewe, mugabo ngira ntiyabuze uwayobewe kubera ko uwo mwanya yahaye izo rozari 3 ku munsi kugira ngo uwo muhero ngo ushike yiteguye. Mugabo murumva yuko haba hari agahaze, ngira ngo rero dushobora kuronka n'izindi vo nyinshi zituma uyu nuriya yirukira ishapure. Mu gihe tuzi ingene rozari tunganije canke iyo shapure, hariho bimwe twadukwiye kurengera tugashobora kumenya ubwa mbere agaciro k'iyo shapure canke k'iyo rozari dufatiye no kuri ivyo biyigize nyene. Ivyo navyo biyigize ni vya bindi musanzwe muzi, bimwe bikomoka mu ijambo ry'Imana, nko kuzirikana ibinyegeza by'ubuzima bwa Yezu Kristo na Bikira Mariya, ukumva Imana iri kumwe n'uri karasenga ariko aravuga ico gisabisho c'irozari canke c'ishapure, kuko Imana turayivugamwo turayininahaza iyo turiko turavuga igisabisho c'ishapure. Rero ico ni igice mbere c'intangamarara c'ingene aba n'abandi bashobora kuvuga iyo shapure canke kuyifata bivanye n'ivyo barimwo. Igice ca kabiri rero, inyigisho rero dukura mu rozari nyeranda uko nagerageje kubizirikana. Ubwa mbere, irozari nk'indanzi iranga ekleziya n'ubuzima bwayo. Yezu Kristo niwe mutwe wa ekleziya. Turabona yuko mu gisabisho c'irozari tuzirikana ubuzima bwa Yezu Kristo mu mwafitaniye na Bikira Mariya kuva kwibugwa ry'umukama gushikanaho Yezu Kristo yuriza mu ijuru umuvyeyi we mweranda akamuninahaza. Gutyo rero akaba ikimenyetso c'ubunahazwa bwa ekleziya yiteze ku munsi w'imperuka. Muri ico gihe nk'uko tugize kubivuga, igisabisho c'irozari kitubera akaryo ko gutahura ubuzima bwa ekleziya ubwayo icamwo ngo ishikire ubunahazwa. Ubwo buzima nabwo bugizwe n'ibihe bikuru umucunguzi wacu Yezu Kristo yaciyemwo mu bunywanyi kandi afitaniye n'umuvyeyi we mweranda Bikira Mariya. Ibihe vy'umunezero, ibihe vy'umuco, ibihe vy'amagorwa
hamwe n'ibihe by'ubunahazwa. Ivyo rero ndabitahura rwose nishimikije amajambo umusaseredoti Kentenich akoresha mu gihe atanguye kuvuga ishapule canke rozari agira ati dawe duhe gukinga inzugi zicamwe ibidusamaza vyose maze umuco wuzuye ubuzima urasire mu mutima wacu nutwinjize rwose mu mabanga y'urukiza mu kutumurikira nk'igisharara c'ukwemera. Dushaka guherekeza umucunguzi wa mu gacerere nk'uko tumubona igihe turiko turavuga ishapule ingene yunze ubumwe n'umuvyeyi mufasha wiwe yihitiyemwo ngo mugwe mu ntege. Duhe inema yo kuzirikana rwose umutima wacu ico icibukiro cose kitwereka nk'uko tuvyumva mu kiringo c'ishapule, tubone kubirangura mu bikorwa vyacu no mu vyo tuyobagiza. Duhe kwibira muri ico kiyaga c'urukundo irozari idutumira ko kuza kunywa ko ngo dushire inyota domeka umutima nta ntege wacu wo kwitanga kuri wa muriro w'urukundo rwa Kristo n'umuvyeyi wiwe. Gutyo rero muri ico gisabisho duca tubona ko ukuvuga irozari canke ishapule no kwinjira mu mabanga y'urukiza, nakanya ko kugendanira umucunguzi wacu, nakanya ko kuba mu muco w'ukwemera, nakanya ko kunywa ku kiyaga c'urukundo kandi umuntu agashira inyota, nakanya ko gukabura muri twebwe umutima w'ukwitanga mu gihe tuba tubona ukwitanga kwa Bikira Mariya no kwitanga kwa Yezu Kristo kubw'urukiza rw'abantu. Ubugira kabiri, irozari ni nkinzo mu rugamba n'urupfunguruzo rw'ijuru. Twarumvise kenshi mu kanwa k'abatari bake arimo n'aberanda bavuga ko irozari ari kigwanisho c'umukristo. Rero ni igisabisho co ku rugamba, ni igisabisho c'intambara canke naho n'uruvyino rwo mu ntambara. Naguhava ngira nti ni nk'urukato rwo mu ntambara. Mbega iyo ntambara umuntu abavuga ni yihe? Nogira nti ni intambara yamaho kuko hama hariho intambara iri hagati y'ububasha bw'iyisi n'ububasha bw'Imana. Iyo ni ya ntambara nyene Yezu Kristo yagwana akanduruka atwereka intsinzi. Ku buryo rero twoshobora kuvuga tuti mu kiringo co kuvuga irozari canke ishapule si igihe gisanzwe, birakenewe ko umuntu amenya ko ameze magabo kumwe n'umucunguzi, kuko n'ubu shetani ntirigera itahura ko yatsinzwe mu gihe hariho bamwe mu bo Yezu yacunguye bacirukira kuyikorera. Iyo ntambara rero iri ku ngero zitandukanye ariko ifatiye kuri ivyo bintu bibiri, ubasha bw'ineza n'ubasha bw'inabi. Ubasha bw'ineza nibwo bw'Imana nzima, ubasha bw'inabi nabwo nibwo ubasha bwa sekibi. Iyo turiko turihweza rero ibihe tugezemwo, amaso yacu arashobora kubona ibimenyetso bidasanzwe vy'ingene ubwo bubasha buhanganye. Sinzi umuhinga yagize ati umuntu rero ari hagati na hagati y'ubwo bubasha bumugwanira kandi bwabo bucanke buriya bugashaka ko umuntu yobwegukira. Ariko ntitubiyobegwe, bisubiye ko umuntu yaremwe n'ububasha bw'Imana, ububasha bwa sekibi rero bukarondera kuza kwiba Imana. Niho rero muri urwo rugamba irozari nayo idufasha gose kugwana duhagaze ku ruhande rw'Imana, duhagaze ku ruhande rwa Yezu na Bikira Mariya. Mu gihe rero twihweza ekleziya iriko iraca muri bino bihe, duca dutahura neza yuko yamihanganye n'umwasi arondera kuyuragiza. Bica muri vyinshi anaco gituma rero tutohengeshanya gufata ico kigwanisho gishobora gutsinda umwansi. Iyo ntambara twavuze Yezu Kristo yagwanye, Bikira Mariya nawe niwe yarayibayemwo, na cane cane ni imwe nyene yabamwo ca gihe yaronka indamutso y'umumarayika akagwana mu mutima wiwe, kuko cari gihe cyo gutabaruka, ku buryo rero atsinda mu kuvuga ego. Iyo ego nibibeko niyo yabaye intsinzi ya mbere yatanguye kumurikira isi. Iyo ego umuvyeyi Bikira Mariya yazigamye gushika igorogota, ahabereye rero intambara nyene idasanzwe, aho Yezu Kristo yabwirizwa kugwanya ububasha bw'isi. Ubugira gatatu, irozari n'igisabisho kitujana kw'isoko ry'inema. Murantungana ko ndavuze nti ni ego n'ikigwanisho mugabo kandi ni n'urupfunguruzo rw'ijuru, kuko muri ico gisabisho tuba turambaza uwo muvyeyi Bikira Mariya, Imana yatatse ubwo bwiza kandi akaba ahagaze imbere yacu nk'umuvyeyi rembo ry'ijuru.
rero ubugira gatatu ni irozari n'igisabisho kitujana ku isoko ry'inema. Murabizi ko iyo turiko turavuga irozari canke ishapule haba n'inema yo gusaba ijanye n'icibukiro tuyo turiko turazirikana, ariko muri ico cibukiro kukibamwo vyonyene nogira nti nakaryo ko kuba mu nema kuko kidushira muri ubwo buzima bwa Yezu, gutyo nanje nkabwirizwa kuzirikana ko Yezu Kristu ndamwihweza ari kumwe nanje, kumwe na Bikira Mariya birumvikana nkaba ndiko ndasenga Yezu Kristu Imana yuzuye. Ubugira kane ni rozari nk'akaryo ko kuremuruka ku mutima. Igihe cyose turiko turavuga irozari canke ishapule ntiduhingeshanya kumva ingene umutima wacu unezerewe twihweje tukongera tukazirikana ivy'Imana yadukoreye ngo dushobore kurokoka. Ivyo rero iyo tubizirikanye turamenya ko Imana ibandanye ibirangura mu buzima bwacu no mu bw'igisabisho ca Bikira Mariya. Hanyuma rero tukumva ko turemurutse mu gihe tuzi ko turiko turaca muri buno buzima nko mu bugaragwa, ariko bwa buzima umucunguzi wacu yaciyemwo akatwereka yuko ari akaryo keza ko gushikira ubwo buninahazwa. Ubugira gatanu ugutahura uko ibihe vy'iyisi bigenda birabisikanya, kuko muri ico gisabisho c'irozari ihanaho nyene turahagarara nukuvuga ico novuga muri rw'igifaransa l'histoire du monde, kahise k'iyisi, ibihe vy'isi ngene bigenda birabisikanya, kuko mu gihe mu gisabisho c'irozari tubonamo kandi urukurikirane rw'ibihe vy'isi, na cane cane nkuko twigeze kubivuga ingene urukiza rwinjiye ku isi n'ingene urwo rukiza rwarangutse canke rubwirizwa kuranguka. Muri ico gihe rero igisabisho, muri ico gisabisho hihishijemwo nogira nti kahise k'iyisi, hihishijemwo kahise k'urukiza rwacu. Hanyuma rero kikatwereka umuvyeyi Bikira Mariya mu ruhara yagize muri iryo cungwa, aho Imana yamutoye ngo abe hafi y'umucunguzi nk'umufasha wiwe mu bihe vyose vy'intambara y'iyisi. Ya ntambara twavuga y'umucunguzi tuyitahuzwa cane cane n'amajambo Yezu Kristu yivugiye mu Njiri ya Yohani mu kigabane c'12 kuva ku murongo wa 27 gushika ku murongo wa 35, hamwe yagira ati ubu umutima wanje urahugumbwa, none mvuga iki? Mvuge nti dawe nkizi yisaha, yamara ari yisaha nayo ariyo yanzanye. Hanyuma casimba gato agira ati ubu iyisi niho igira ngo icirwe urubanza, ubu niho umutware w'iyisi aza gutabwa hanze, nanje namara kumanikwa abantu bose nzobiyegereza. Muca mwumva yuko Yezu Kristu yaje nk'ugwanira abantu bose nzobiyegereza, kuko hariho umwansi ashaka kumwaka abo bantu yaje gucungura. Naragira ati noneho nateshwa te uwo mwansi ntashobora gutsinda, kuko umwami w'iyisi agiye gutabwa hanze. Nogira nti ayo majambo nayo ameze nkuko tuba turiko turayezirikana mu kubona ingene Yezu Kristu aba ariko arategura iyo ntsinzi. Turabizi rero ko Bikira Mariya ariho yari kumwe n'umucunguzi mu gihe nyene ubwo rugamba nogira nti kwari rushurushe. Ni nkuko kandi no muri bino bihe uko ibintu bigenda birabisikanya, isi igaca mu bihe bigoye, nuko umuvyeyi Bikira Mariya niho abahangamye. Ubugira gatandatu irozari ishure ry'ukwemera, ariko rero aha niho nagira ngo nshimikire cane cane ishure ry'ukwemera kandi rirasanzwe. Nico gituma ivyo ngira vyose mbwirizwa gukoresha iyo shapule ku buryo imbera nk'ishure ry'ukwemera. Si igihe mfise mu minwe canke mu mupfuko nitwaje, ariko mbwirizwa kumva ko ifise ako gaciro ko kunyigisha ukwemera no gukomeza uko kwemera nyene. Kukaba nkako mu gihe tuvuga irozari twibuke n'ibisabisho vyose bimwe mu biyigize, harimo n'igisabisho c'ukwemera.
turavuga igisabisho ca ndemeye turagisubiramwo, kandi rumva nogira ntikikagenda kiramurikirwa n'ivyo vyibukiro. Uwo twemera niwe tuguma tuvuga tugarukako, naho umengo mwaramutse Mariya nizo zigwiriyemwo. Izo mwaramutse Mariya nazo nza ndazikurikiranya, ntizombera nk'igisabisho mvuga bwa mashini, ariko zombera nk'igisabisho kimfasha kuba mu yindi si, niko nabivuga, kandi kuba mu kindi kiringo uwo mwanya ndiko ndasenga. Uko biri kose niba ndiko ndatambuka canye nicaye canye mfukamye, mugabo cane cane nkumva ko ntanguye ico gisabisho c'ishapule, ntanguye rozari, ndi mu yindi si, igisabisho c'irozari cyanjanyemwo, kuko mu mwanya mba ntanguye kuvuga iyo shapule mba ninjiye vy'ukuri nko mu yindi si, aho ngiye guhurira n'umukama. Nico gituma mwaramutse Mariya tuza turazivuga, hanyuma tukaruhuka tukavuga dawa twese, tukavuga haninahazwe, gutyo ntiduhengeshanye gusaba ngo ubwami bwa data buze. Muri ca gisabisho nababwira Padiri Kenze nico yakoresha, yagira kandi agira ati dufashe gukinga inzugi z'umubiri, ziturinda ibidusamaza vyose, kugira ngo dushobore kwinjira muri ubwo buzima bw'ico gisabisho. Murumva yuko kaba arakaryo keza ko kuba mu kindi kiringo kukibanamwo n'Imana. Aho niho ngira nti uyu munsi igisabisho c'ishapule irozari si igisabisho cahariwe abantu bato bato. Ego niko iyo umuntu akararaba muri kahise, twarabonye yuko bavuga bati catanguye ngo gifasha abantu batize bashobore kugira igisabisho gisa n'ic'amazaburi, ariko uyu munsi turashobora kuvuga turatekereza nti si igisabisho c'abantu bato bato c'abatize, si igisabisho c'abanyokuru, si igisabisho c'abamama bato bato, ni igisabisho nyagisabisho gifasha mbere n'ababa baraciye mw'ishuri, mbere nogira nti n'abahambaye gose bize vya vyigwa vya teologiya, coshobora kubafasha bakinovora ivyo baba barize n'ubwenge bwabo bwo mu mutwe, maze bashizemo n'umutima mu kuvuga iyo shapule, bagaheza bagategera gusumba amabanga y'ukwemera kwacu. Nico gituma rero nogira nti muri ino minsi, muri kuno kwezi kwahiriwe rozari, dushaka ko tutotakaza n'akanya na gatoyi, kandi mu gihe tuvuze tuti ntitotakaza n'akanya na gatoyi, mwumvise ico nashatse kuvuga, nuko duheza ico gisabisho tukagifatira umwanya, tukabona yuko turiko turavoma kw'isoko, aho tubwiza kumenyera ibitari bike igihe cose tuba turiko turavuga ivyibukiro biranga ubuzima bwa Yezu Kristo asangiye n'umuvyeyi wacu Bikira Mariya. Nuko rero bakunzi b'ikiganiro Bikira Mariya mu buzima bw'abemera, nkuko nyene vyama bigenda, intangamarara nabateguriye nahanashaka kuyigarukiriza. Nipfuza rero ndabibutsa kumbure abiteze ko bahava batwakura ngo batanga intererano mu buryo canke buriya, nabo batubwira bati jewe nanje iyo ndiko ndavuga ishapule mu mwanya ndayivuga kubera ndabitumwe n'iki, kugira ngo twumve neza uwo muco dukeneye kuronka, kugira ngo igisabisho c'ishapule kibe vy'ukuri igisabisho kidufasha gukomera mu bukristo bwacu. Nkaba rero nsubiye kubashimira, kandi ntimuje kure kuko murumva yuko tukiriko turaganira. Murakoze. Ego mugabo Pati, imbere yuko tuba turakira ubutumwa budi, mu nkunde ndabaza ikibazo gatoyi. Mwatubariye ati harabambara ishapule mwari uburyo bwo kuyisenga canke kugira nk'igisharizo, mbega hoho kuba yambara bavuga ko ari nk'igikingirizo cabo, bo mubabwira iki? Ega navyo nyine nabivuze, navuze nti ivyo vyose urumva ndavuga nti ntivyo bavyiza yuko umuntu yambara iyo shapule gusa agira ati reka nshaze canke reka ndayambare nkuko ndayitse igiheko, arico mwe uvuze muti ni igikingirizo. Kuko urumva intumbero y'iki kiganiro cuno munsi ni yuko tumenya ingene iyo shapule dufise tuyikoresha. Nima ndayambaye ko navuze nti hariho n'uwo yambara agira ati ni ubwo buryo bubangutse, imbe iri
hafi igihe nza kuba nkeneye ndose akanya ko gusenga ndayitore ndayikoreshe canke naho bikamfasha kutayibagira. Bumva hariho ababigira gutyo mwumva ayifise agira ati ndafise ico nshaka kuyikoresha. Muri ico gihe nivyo nari nifuza ko abantu bategera ko iyo shapure ntituyambara nk'igiheko, iyo shapure ntituyambara nk'igisharizo gusa, mugabo tuzi yuko murumva n'amazina nagiye ndavuga ni nk'ikigwanisho ku mukristo. Umuntu agenda yitwaje kuko hari hose agira ati namara kwinjira muri ico gisabisho nzuba nzi yuko ndiko urugamba nyine kugusenga. Ego uno munywanyi yitwa Simeo Himakamba avuze ati jewe biranshikira mpaye ndasoma ishapure ngasanga ndiko nsamazwa n'ibindi bintu vy'ivyiyumviro bitandukanye, mbega sindatoranye neza inyishu y'ivyo bintu. Mu bisanzwe iyo uri mu gisabisho hanyuma kumva yuko hariho ibigusamaza, kenshi no kuraba naho hantu uba uri kurasengera ahariho mbega niki kigihari, kuko hariho nico gituma hari n'ibimenyetso bishobora kudufasha iyo umuntu ari mu kibanza akamenya ati ndiko ndasenga ningaho, kuko ubusenga ari mu isengero nk'akarorero n'ubusenga yicaye mu ishure canke nk'uri mu biro. Uri mu biro ashobora kuguma yumvira ivyo nyine ariko arakora. Hanyuma rero nico gituma nagira nti hariho bamwe niwashaka bibangukiye. Maratunga gatoya. Allo? Nagize mwiriwe. Mwiriwe cyane. Yego. Muri bande muherereye hehe? Ndabonse mukira muri Paruwasi Gigazi. Yego. Yego Leonce. Ndamukiriza umusaseredoti w'umukama. Mwe yakumvise Leonce ndakuramukije kandi urazi ubu dusigaye tuzinanye naho tutarabonana. Yego. Urabona iyo twambaye ishapure. Yego. Hariho abo bayambara badashaka uwomenje ikabashisha gose. Yego. Rero burya dukunda kubiterwa hamwe n'abayobozi hatwebwe usanga waho n'umukirisu uyobora abandi ntuyigeze mu ntoki. Mbere ugaca usanga ushuvuga kemwe kuko mbona ujya mu kirisi yari umumenyesha mana canka n'umupadiri atayambara. Akemo numengo naje mwengo sinoyishirako. None rero nkaca mbona wavuze ati hariho abasaza kiso bayigenewe n'abasore sibo bayigenewe, kuko erega umumarayika niwe yayitangiye kuyivugana, niwe yatangiye kuyivuga, kandi nayo hani batisha nabo nyene mu kwakira Yezu yayakiye akiri muto nke ibyo byose rumva ukwakira Yezu ukwakira ishapure ni ukumenyesha ijambo ry'Imana no kuyimenyesha hose. Ego. Rero murakoze kuko mugabo rero iki kibazo mbaza. Ego me. Iryo shapure tuvuga baduciye impongano. Iryo shapure ubwo umuntu ageretse ku yindi hari ko sayo bakoze. Ego urakoze cyane candaguhinyisha mu kanya. Kandi iryo shapure mbega Igisabisho aje kuvuga imwaramutse Maria hamakazagira ngo bikize mu kama bikize mu ngo Yezu munyakigongo n'ibindi bagereka ko iryo shapure biragendanye n'ijambo nabya byibukiro bisanzwe n'iryo shapure isanzwe ya mwaramutse Maria yagizwe n'ibice bine birahuje byose. Ego. Maria murakoze. Urakoze cyane Leonce. Kumbure ngira ngo nogira ko nishura Leonce. Ego misanzwe aravuze ikindi kintu gihambaye gose, naho ni nkuko n'uwo muntu yagira ati jewe numva umengo ndatewe isoni no kwambara ishapure. Urumva nawe yeko bakamunaniye yoba abuze ingena vyifatamwo, kuko nogira nti ico nitwaje nk'ikimenyetso niwashaka kindanga, kuko byukuri ubonye umuntu afise ishapure uraheze ukamenya ubwa mbere ko ari umukirisu, ntushobora kwiyumvira ko ari umuyisilamu canke uwundi. Urumva afise ishapure aba rero ubwa mbere yerekanye ngira ngo n'icari mu bijanye n'ukwemera, naco nkagira nti n'uburyo bwiza bwo kumenyesha kumenyesha abandi
iteka ryo kuba umukristo nyene uko ufise. Hama rero ati hari mbega ishapure umuntu avuga bayimuciye ko impongano yongeye kuyindi hari caba yononye misanzu umwitwarariko dukura mu isakaramento ry'ikigongwe nuko iyo mpongano umusaseredoti yaguhaye uyirangura, umaze kuyirangura biba bihwanye ni guhimbaza iryo sakramento, ibindi bisabisho vyose wongera ko nta na kimwe vyo kononera. Nico gituma rero umva aho kubibanye n'akanya nawe uba wifitiye ico gisabisho urashobora kucongera. Hanyuma rero uti ibindi bisabisho navyo dushobora kuvuga hagati mu ishapure mu bisanzwe kumbure akandi karanga k'igisabisho c'ishapure canke rozari nuko kiratandukanye n'igisabisho c'inkuka y'imisa nk'akarorero canke igisabisho c'amashemezo ya Ecclesia, kuko vyovyo bifise nogira nti amategeko yanditse Ecclesia yaduhaye twisunga kandi tutongerako kandi tutagabanura. Mugabo ku gisabisho c'ishapure jewe novuga nti umwe wese mu gihe afasha akanya ko gusenga arisanzura ico gisabisho kindi yongeramwo kiza cwera kuri ivyo vyibukiro aba yagize, akumva yuko bimufashije kuzirikana ico kinyegezwa c'ukwemera abareka arazirikana. Aho rero niho ngira nti gushika ubu nta kintu na kimwe cobuza yuko umuntu yisanga muri ivyo bisabisho byose abashaka kuvuga. None rero sinzi bamwe nawe yanditse uwo Simeo ivyo yari yavuze. Ego Simeo yari yabagize ati avuga ati jewe iyo ndiko ndasoma ishapure ndashika nka ndiko ndasoma nkagira ivyiyumviro birenze muri jewe bigatuma ntatahura ntashobora kubandanya ishapure. Ego nariko mvuga nti rero kugusamara kurashobora no kuvana naho umuntu aba ariko arasengera. Nico gituma rero kumbure dukunze kuvuga tuti aho mu nzu tubayemo canke mu cumba turaramwo canke ahantu ngiye gusengera reka ndahashira ikimenyetso, nimba ari uwo musaraba, nimba ari yo sanamu ya Bikira Mariya, kuko biramfasha kuba muri uku kudasamara. Ko birashobora gushika no mu misengero umuntu akahasamarira. Mwumva rero muri ico gihe nuko igihe cose agatima gakobise umuntu heza akagira ati ndibutse aho ndi, hanyuma rero nkaheza rero ngashishikara igisabisho canje. Ego hama hariho uwitwa Jeanne nawe yavuze ati jeyo ndiko ndasoma ishapure akenshi camfatwa n'agatiro ngo mbevyo babiva ku kigapati. Ego Jeanne nibaza yuko heza ukaraba yuko igihe umwanya wo kuvuga aho gashapure atari umwanya uba warushe gose, kuko navyo nyene birashobora gutuma nogira nti wa mwanya ndiko ndahimana w'igisabisho ndayihe umwanya nyene mwiza aho numva ashobora guhangana n'Imana. Ariko kandi bishitse nk'ubuye ukaba rero wagize uti umunsi wose waheze ka gashapure kanje ntako navuze, mugo kumva ugira uti ntangure kukavuga sinzi ukavugira aho uryamye, birumvikana kubwiriza gusinzira nyene canke naho bibaye ngombwa bivanye naho uri ugashobora kugitireka ntembere gatoyi ndayivuga ndiko ndatembera kugira ngo agatiro ntikantware. Nivyo byose biri mu vyofasha kugira ngo umuntu ashobore gutsinda iryo tiro. Ariko nko mu gihe naho kumbure uri mu cumba aho uruhukira nogira nti aho gasabisho niba kavuga agatiro akagutwara ukaryama, numva uzoba nk'uwatwawe n'agatiro keza, niko nabivuga. Ego uyundi yitwa Kevin avuga ati jewe nshaka mumfashe gutandukanya irozari n'ishapure. Murakoze. Ego ico kibazo twama twacishuye kenshi ariko ntaco Kevin. Ishapure cane cane turabivuga ego mu Kirundi. Iyo tuvuze ishapure naratwara usiguye yuko ari hajya umuntu agize ati ngira nzirikane ivyo bikiro binezereza vyonyene, nuvuga ni ishapure imwe, canke ngira nzirikane ivyo bikiro vy'amagorwa, canke ngira nzirikane ivyo bikiro vy'umuco, canke ngira nzirikane ivyo bikiro vy'ubuninahazo. Aho rero iba ari ishapure imwe. Nukuvuga iyo rero mva ufite ishapure urayizunguruka rimwe, uvuze ivyo bikiro bitanu, hanyuma umva harimwo uvuze ivyo bikiro bitanu. Mugabo tuvuze irozari ni hajya ushobora gufata akanya ukazirikana ivyo bikiro byose ukujya biri mu migwi ine, kuvuga ivyo bikiro binezereza, ivy'umuco, vy'amagorwa, vy'ubunahazwa byose mu kiringo kimwe. Iyo ni rozari.
ego hama uwundi navuga ati tugire Kristu nitwa Claudine hama jewe ndakunda kuvuga ishapure ndiko ndagenda kugira sintwagwe n'ivyiyumviro bibi kugira ngumane na Bikira Maria uyo numva ko adushingiye intahe yuko yigenza hama hariho n'uwundi yitwa Yvette avuga ati mbega iyo uriko uradandaza ugasoma ishapure mugabo uri mu rwamo rwinshi hoho Bikira Maria yoba anyumva oya niwashaka no mpere no kuri Claudine uko yavuze ati ndiko ndagenda biri mu byo na jewe narimpeje kuvuga mu kanya kuko burya kuvuga kirubuka umurongo allo namahoro ya Kristo namahoro niyo nkuru tashe ni paruwasi ya Gitaramuka diyoseze ya Muyinga sikisare Buzima niyo nkuru Tasien ego nifuza guterera ego cyane jewe ku ruhande rwanje akamaro k'irozare n'ico tuma ndayivuga byoba byinshi cyane no hava novuga kandi jewe mugabo ndi umunyantege nke ndayivugana gake mugabo yo narosakanya havuga niyo mwaramutse Maria ndazi inyungu ndabikuramwo zone ronka ukaryo k'irozare noba mpiriwe cyane ndavyibaza ama je gusa nifise akabazo yego urabona eklezia mawe wacu bamatugira bati iyo tuvuga irozare nitugire ivyibukiro bine canke bitanu reka tuvuge bitatu kuko Bikira Maria igihe yabonekera abana batatu hari Fatima irozare yabahaye igizwe ni Ishapule y'ivyibukiro bitatu acha rero mvuga nti none mugihe umuntu vyoshika akavuga iyo Ishapule y'ivyibukiro bitatu akakuramwo biga vy'umuco ari byo mbona umenga biteye impari ngo iyo batabikoze neza none hamwe naho mugihe umuvyeyi Bikira Maria nyene yo batanze iyo Ishapule y'ivyibukiro bitatu nyuma bigahinduka bikaba bine ubwo umuntu yubahirije ivyo uwo muvyeyi yatanze n'ivyo babikozwe neza aho nitugire Kristo naganze Kristo urakoze Tasiano ku ntererano utanze no ku bibazo ubajije ego rero nagira mvuge nti kuri iki kibazo cyane cyane ubajije kijanye n'ivyibukiro vy'umuco mu bisanzwe ku munsi w'Imana uheze niho nasa n'uwagerageje kubivuga muri kahise k'iki gisabisho ingene cagiye kirubakwa nyakubahwa Tasiano kugira ngo bitahure neza kuko ishapure ntiyatangiwe Ifatima ishapure yatanguye muri eklezia ku buryo nukuvuga yuko ico gihe umuvyeyi Bikira Maria yabonekera abana b'Ifatima muri eklezia iyo shapule by'ivyibukiro bijya byo mu mugwi itatu nukuvuga ivyo bikiro binezereza ivy'amagorwa n'ivy'ubunazwa nivyo vyari bihari nivyo bazirikana kandi twarasiguye yuko no mu batanguje ico gisabisho c'irozari c'irozari bafatiye ku mazaburi 150 bafatiye ku mazaburi 150 kuko bagira bati ivyo bafasha abatazi gusoma nuko bagatazi gusoma amazaburi bashobora nabo kwisunga ico gisabisho babe babaye nko mu kintu kimeze nk'ayo mazaburi urumva rero nagira ntanga umuco ngira nti ishapule ntiyatangiwe Fatima kiretse ko umuvyeyi Bikira Maria yasabye kuvuga ishapule mugabo siho yayitangiye hanyuma kandi iki nacu nuko murumva ko sinovuga ngo Bikira Maria niwe yatanze iyo ishapule canke irozari ahubwo ni muri eklezia imurikirwa na wa muco ico gisabisho c'irozari cavukiye kigaheza rero mva nticari kureka kunezera umuvyeyi Bikira Maria none muri iyo kahise rero ke eklezia naragiye ndababwira abapapa uko bagiye barakurikirana muri urwo rukurikirane rw'abapapa nk'abasubirizi ba Petero Mweranda aribo Yezu Kristo yaragije eklezia niho rero habonetse n'ubundi mupapa Yohani Paul wa kabiri amurikiwe na Mutima Mweranda aheza akazirikana ivyo vyibukiro vy'umuco ivyo vyibukiro vy'umuco uti ubikuyemwo twakira umurongo allo nuvumengo agatelefone kace kamugora kare mu nkundire mbandanye mvuga nti rero
uyu munsi kuvuga ngo ivyibukiro vy'umuco biteye impari ntabwo biteye impari na gatoyi kuko biri muri urwo rukurikirane rw'ingene tuzirikana mw'irozari ubuzima bwa Yezu Kristu mu bumwe afitaniye n'umuvyeyi wacu Bikira Mariya, kuko mu vyibukiro binezereza turabona ko ni ca kiringo co kwigira umuntu kwa jambo. Mu vyibukiro vy'umuco tubona Yezu Kristu mu butumwa bwiwe kiri ngaha kw'isi. Mu vyibukiro vy'amagorwa ni igihe co kuducungura. Mu vyibukiro vy'unahazo naho ni ca gihe nyene tunahaza izuka ryiwe n'ingene yanaje umuvyeyi wacu Bikira Mariya. None rero ahubwo nogira nti mutima mweranda yaramuritse ntibe bikiri ivyibukiro bine bitatu gusa mugabo bibe bine. Ego alo ego amahoro rero akaba banyitatse nk'umuremyi soteri nkaba ndi muri diyoseze nkuru ya Gitega. Ego jewe rero mu bisanzwe nagomba guca singira iyo rozari ubwe n'umuntu ayivuga cyane cyane mvuga n'uwo muntu ariko aravuga ngo ibyibukiro by'umuco ngo tubireke kubishyiramo. Jewe igihe numva ijwi rimbwira ati yuko noza ndavuga irozari navuze ati jewe bino bintu kweri ati wapi. Niho nagira umunsi ndiko ndarazirana mw'ijoro nkaba ndi mu runogo runiniya havuga ati hakaba hariho abantu babiri bariko baratakamba ngo bwira ngo mveyo. Niho naza mbona bagatakamba bikanga ko mvayo. Niho naza mbona ishapure nenenye mugabo iri mu kinogo. Ego mbona ishapure none numva ijwi rimbwira ati yifate. Maze kuyifata mbona kuvayo. Yego niho naza numva ijwi rimbwira ati none wewe ko wanka kuvuga irozari. Atare urazi abantu bari hari amakiya kinogo atamagogo ariko barabona. Ati rero nuko uzoza urayivuga iminsi yose. Yego cyane cyane kugira ngo tufashanye iriya mitima iri mitrugatori iruhuke. Ego uwo munsi narayivuze kweri nikanguye nagiye numva ijwi rimbwiye ati umuvyeyi Bikira Mariya aracadushindagije mu mugongo wiwe. Ati tubandanye rero tuvuga irozari kugira ngo isi yose ibone gukira. Yego kandi dusabiraniye Eklezia kugira ngo nawe nyene urabona kiri mu bihuhusi ubona urwaruka rw'ishi ruhutira mu bintu bintazi. Ati tubandanye rero tuvuga irozari cyane cyane negeye muri hiyo jewe kweri ivyo bintu byarambaye ko cyane cyane kandi najyari ndi mugera. Ego hari ikintu cyambaye ko byaratumye no kureka kudagenda ntabonanye n'umuvyeyi. Imana ndiko ndaduga numva akanyamuneza karasanze yaho umuvyeyi ngiye kwakira umuvyeyi Bikira Mariya cyane cyane abo bantu bamusuzugura kweri. ntibazi icyo umuvyeyi ari. Yego nabonye numva nawe nyene yarambwiye ku muntu kwigana tuze turabushyira mu gasabisho nabo nyene tubandanye ngo tubasabire no kumugire Yesu na Mariya. Niba ninahazwe urakoze cyane soteri aho uri muri diocese nkuru ya Gitega tukaba tugushimiye kuri iyo ntaye ushikirije cyane cyane nyene nibutsa ngira nti ego ukwambaza umuvyeyi Bikira Mariya canke uko kuvuga irozari no kuvuga ndabivuga mu mvugongeranyo uko soteragira ati nari meze nk'uvuye mu kinogo kuko erega umuntu aratakara. Hari ibintu bituma usanga bituma umuntu yisamarako hari cyaje kuvuga ati ugwaruka rugeramiwe n'ibiki nabo baratumiwe kwifashisha ico gisabisho c'ishapule kugira ngo bakomere no mu kwemera. Ego hama hariho uwitwa Odile Igitega vyati ndabaramukije ikiganiro kirahimbaye cyane ndashaka mpumo umuco mbega kubavyuka gusoma irozari igihe cy'isaha 9 z'ubuce hoho iyo sango hari ico itubwira hari ico itumariye. Mu bisanzwe nogira nti ku kijanye n'isaha no kubwa mbere umwe wese ababona umwanya umworohereje wo gusenga. Hariho ababishiramwo akigoro abandi bakabiruranya n'isaha nyeranda yo kubara ku mucunguzi. Jewe rero nkabibona muri ako kigoro nyene. Rero iyo umuntu agize akigoro ntiyoreka kwitega ikijanye nako kigoro abagize, ariko cyane ko bisi byose umuntu abigira kugira ngo ashore kwitanga. None rero Odile igihe nyene ubishoboye, ariko hariho nabandi usanga bariko barahatira ko
ugasanga bariko barabigira kandi bariko barica umubiri. Nibaza ko ari ikintu nyene cyo kuraba umuntu agiye ati iyo saha ndayisenyeranda ko ndiko ndazirikana ubuzima bw'umucunguzi. Allo? Allo? Oui. Jane twazende nga aye mu Gihosha. Nagomba dukibaza. Yego me. None ko ishapule usanga imwe yose ifise umunsi bayivugirako. Iyo umuntu ayivugiye ate nk'ibyuziro by'umuco ishapule y'ubunezeza abona ko kwivugwa ku wa mbere. Umuntu abishitse akayivuga nko kwa gatatu cyane uwundi munsi mu gihe aba yashatse kuvuga irozari ariko ntikunde ko ayivuga rimwe akazarasimbisha. Nabyo hari icyo byabyononye bivaye n'umwanya umuntu iyo bafite. Ego ku bwanje sinibaza ko hari ico vyoba vyononye kuko uko kuntu Ecclesia duhaye iyo ndinganizo ku munsi ujanye n'ishapule yayo biraboneka ko harimo icifuzo c'uko umuntu ahejeje no kuvuga ku munsi wa mbere avuze ivyo vyibukiro binezereza, kwa kabiri vy'amagorwa, kwa gatatu vy'ubuninahazwa, kwa gatanu nako kwa kane vy'umuco nuko n'ibindi. Mu bisanzwe muva muri iyo ndwi ni nk'uko umuntu yagize ati ndavuze irozari muri iyo ndwi. Rero ariko nk'ubishitse ukumva ego umutima arakuyoboye ko uvuga ivyo vyibukiro vy'amagorwa naho bari ku wa mbere, ku bwanje numva ata kintu kiba gipfuye kuko ngaho nta ndinganizo ihari itegetswe nk'itegeko. Ego hama dusome ubutumwa turangiza. Yitwa ngo Gilbert mu Nyakabiga avuga ati shaka mume itandukaniro ry'irozari ngo givyibukiro 15 ngo n'irozari ivyibukiro 20. None si ivyo turiko turavuga nyene ku Nyakubahwa Gilbert aho uri mu Nyakabiga no kuvuga yuko imbere y'umwaka w'ibihumbi 2002 kuko niho ivyibukiro vy'umuco vyaboneka, irozari yari igizwe n'ivyo vyibukiro 215 murantunga. Mugabo ivyo vyibukiro vy'umuco bimaze kujamwo naho irozari rero ca tuyifatira hamwe mu n'ivyo vyibukiro vy'umuco bigiyemwo. Ego hama hari uwundi nawe yitwa Claudette avuga ati mbega iyo ndiko ndasoma nk'ishapule hagaca hazamo ikintu cihuta c'umuntu tumwe hama nkagikora hama ngo noshobora gusubira kugaruka nkabandanya ya rosari yanje. Aho nibaza yuko Claudette niwe woheza ukaraba ikibereye muri uwo mwanya. Ivyo byose nimba ushoboye ku akantu gaciyemwo ukagaruka ugasenga. Nagira mvuge nti bihagaze hahandi iyo umuntu aba yiteguriye iyo rendezvous kumbure nyirango si bya bindi byuko umuntu abatejejwe ni telefone ko utanguye gusenga iyo telefone yoyo urahise ukayitegura ukayizimya. Ariko kandi nigeze kuvuga nti ntangu igisabisho c'ishapule canke rozari baninjiye nko mu yindi si, ariko ntaco buza yuko nimba akantu kaguciriyemwo ari ngombwa ushobora kubandanya ico gisabisho kuko naho nyine aho bihagaze ni hahandi. No kuvuga yuko nta indinganizo ihari ntiriko nk'itegeko ndiko ndavuga nk'urwego rwa Ecclesia, mugabo kandi naho umwe wese ashobora kuvuga ico gisabisho yiyumva yisanzuye atangorane nimwe bimuteye canke bimuhagarika umutima.